Tunlai hian social media hrang hranga Zomi hnam sipai ZRA chungchanga thudik tawk lo a darh nasa hle. Thudik hre duh tan chhiar tur tlem ka lo chhawp chhuak ve a ni. Kum 1993 khan India Zomi leh Burma Zomi insuihkhawm duhtute chuan Kachin ram, Phapian khua, Zomi Reunification Organization, ZRO, an lo din a. Kum 1996-a Armed Wing, Zomi Revolutionary Army, ZRA din a ni leh a ni. Kum 2005 khan India sawrkar nen inhriatthiam tawnna thuthlung, Suspension of Operation, an ziak a ni. Myanmar rama kum 2013 khan ZRA Eastern Command, ZRAE, din leh a ni. India lam ZRA te hian Suspension of Operation rules an bawhchhe thiang lo. An cadre neih zat leh ralthuam neih zat te India sawrkarin a bithliah sak vek a ni. Myanmar-a an han lut ngawt thei lo tih hriat sak ila. Khing Myanmar-a awm ho khi chu Myanmar ram mi leh sa te an ni. Chuvangin ZRA chu Manipur hel pawl an ni e tih ngawt tawh lo tur. Myanmar-a pawh ZRA an awm a, khing ho khi ZRAE tih bik an ni. February 2019 khan khawvel hmun hrang hranga Zomi organization hrang hrang aiawhte chuan Kuala Lumpur, Malaysia, International Zomi Conference an hmang a. Khata organization hrang hrang aṭanga palai kalkhawmte chuan inlungrual takin ZRA hi Zomi hnam sipai atan an nemnghet a ni. Palai kalkhawmte hian Zomi hnam zinga armed group dang awm belh tawh lo se ṭha an ti tlang bawk. ZRA Eastern Command Political Wing, Zomi Political Coordination Committee, ZPCC chuan Zogam Charter te duangin a hlawhtlin theih nan step by step-in hmalak chhoh zel a ni. Khatia hmalakna kal mek lai chuan kan hriat ṭheuh angin February 2021 khan military coup a lo awm ta a. Military coup a awm hnuah EC hian NUG nen regular takin Zoom meeting an nei ṭhin a ni. EC chuan NUG Myanmar Defence Minister Pu Imuna ngaihdan ṭawmpuiin Zogama PDF a awm a ṭul an ti lem lo niin a lang. Pu Imuna khan PDF chu Kawlphai Plain Areas lamah din ni se, tlangramah chuan ethnic armed group awm sa rin mai ni se ṭha a ti a ni. Military coup awm hma ṭang tawh khan ZRAE hian anmahni operation area-ah armed group dang a awm an remtih loh thu an lo chhuah tawh a ni. Zomi ṭhalai Myanmar sipai do tura inpumpek duhtute chu Zomi National Volunteer, ZNV-a lut mai turin an ngen a ni. Zomi ṭhalai Myanmar sipai do turte chu ZNV-a inpe mai tura tih an nih laiin mi ṭhenkhat hruaitu nihna duh tlatte chuan group hran PDF Zoland an lo din pek a. EC hruaitute chuan PDF Zoland hruaitute chu dawhkan kila inbiakna nei tur leh chaw te pawh ei ho turin vawi thum vel chu an lo sawm a ni. Amaherawhchu, PDF Zoland hruaitute chuan chhuanlam hrang hrang siamin inhmuh an duh ngai meuh lo. ZRAE chuan khap daih tumin an camp vawi hnih lai an lo tihchhiat sak tawh a ni. Tedim Township huam chhunga awm CDF Hualngo pawh kut an thlak niin an sawi. Hei hi inhuat vang ni lovin inzilhhauna a ni. A bikin Hualngo leh Zomi hi kan inchenpawlh nasa em em a, inhuat a thiang lo. Zomi zinga Gualnam kan tih, Hualngo zinga awm rei tawh takte chuan Hualngo ṭawngte hmang tawhin an hnam hming pawh Hualhnam tih tein an inziak nawlh nawlh tawh a ni. Zomi hnam zinga inpumkhatna ṭha awm ta lo chu Chin National Army, CNA hian advantage-ah lain PDF Zoland, CDF Hualngo leh CDM Siin chu Sangawi zawnpuiah an lo sawm a, nikum khan CNA kaihhruaina hnuaiah CDF Hualngo leh PDF Zoland te chu New Haimual khuaah lutin pastor hial kut an thlak a nih kha. Chu mai duh tawk lovin Gosing khuaa ZRA